ער רעדט דא דער חילוק פון די צוויי פלעצער אין רמב ם, דער רמב ם איז מתאר וואס גייט זיין באותו הזמן, וואס גייט זיין בשעת די וועלט וועט קומען לשלימותה ותיקונה, איין פלאץ איז אין הלכות מלכים און איין פלאץ איז אין הלכות תשובה, דער רמב ם איז מתאר וואס וועט זיין בשעת בשעת ס'וועט זיין באותו הזמן בשעת ימות המשיח. איז איז דא עטליכע שינויים ווי דער רמב ם איז מתאר דער מצב ווי ווי ס'גייט זיין בימות המשיח, ווי דער רמב ם איז מתאר ווי די זאך גייט זיין בשעת ער רעדט אין הלכות תשובה, איז אין די שינוי וואס מ'האט שוין געלערנט וואס דער רבי האט גערעדט וועגן דעם לעצטע וואך איז אז די ערשטע זאך וואס דער רמב ם זאגט אין הלכות תשובה, ביידע רעדט דער רמב ם אז ס'וועט זיין א צייט וואס וואס מ'וועט קענען זיצן און לערנען ווי עס דארף צו זיין, מ'וועט נישט האבן קיין שום אנדערע בלבולים, קיין שום אנדערע מניעות, מ'וועט קענען. עוסק זיין נאר אין לדעת את השם, דער רמב ם'ס לשון הלכות תשובה איז מ'זאל עוסק זיין בתורה ומצוות כהוגן, מ'זאל קענען געהעריגערהייט אן בלבולים, אן מניעות, אן זאכן וואס שטערן, מ'זאל קענען זיצן און לערנען, און זיך פארבינדן זיך מיטן אייבערשטן לדעת את הוויה בלבד. אין הלכות תשובה די ערשטע זאך וואס ער זאגט איז אז דער אייבערשטער גייט אוועקנעמען חולי, יסיר ממנו את כל הדברים המונעים אותנו, וועט ער אוועקנעמען אלע זאכן וואס מונע א איד זאל מקיים זיין תורה ומצוות, די ערשטע דוגמא איז חולי, קראנק, קראנק מאכט א מענטש מאכט א מענטש שוואך, דערנאך ברענגט ער נאך נאך עטליכע זאכן, מלחמה ורעב, אבער די ערשטע זאך ברענגט ער חולי, ווייל מלחמה ורעב דאס זענען מצבים וואס ווערן נתחדש, א רעב, עס איז פארהאן א הונגער אין וועלט, אבער חולי דאס איז א דבר תמידי, עס איז א דבר תמידי יעדער מענטש, די ערשטע זאך וואס דער רמב ם זאגט איז אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען חולי. מה שאין כן הלכות מלכים אז רעדט באותו הזמן וועט קענען לדעת את השם בלבד, דער רמב ם דערמאנט בכלל נישט אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען חולי, ער דערמאנט עס בכלל נישט. דער רבי איז מסביר אז די ענין פון חולי איז נישט א זאך וואס בטבע המציאות, טבע הבריאה, מצד די וועלט ווי די וועלט פונקציאנירט דארף איז פארהאן די סדר פון חולי, א מענטש ווערט פארקילט, ס'איז נישט בטבע הבריאה אזוי, נאר בשעת א מענטש, דער רמב ם זאגט דאך אליין קלאר, גיט דאך א סדר אין הלכות דעות ווי מען דארף זיך פירן על פי תורה, ווי א מענטש דארף זיך, וואס ער דארף עסן, ווי ער דארף זיך פירן. דער רמב ם זאגט אז אויב מען פירט זיך מיט די דרכים אני ערב לו שלא שלא ער וועט קיינמאל נישט ווערן קראנק, איז די ענין פון חולי נישט א זאך וואס ווערט מצד טבע המציאות, אויב א מענטש פירט זיך ווי עס דארף צו זיין ער עסט וואס ער דארף עסן נישטא קיין נתינת מקום נישט בכלל נישטא אזא פראבלעם פון חולי, ס'איז נאר ווייל ער טוט נישט וואס ער דארף און מצד תאוות ליבו עסט ער זאכן וואס זענען נישט וואס טויגן נישט, אבער אויב ער עסט וואס על פי תורה דארף מען עסן איז בכלל נישטא קיין שייכות פאר חולי, במילא בימות המשיח וואס יעמאלט וועט א מענטש טון וואס תורה הייסט, איבער וואס דארף מען דארף מען נישט משנה זיין די מציאות, וועט לכתחילה נישט זיין די פראבלעם פון חולי. דער רמב ם דאס איז מה שאין כן הלכות תשובה רעדט מען א זמן וואס איז שייך אז דער מענטש וועט נישט טון ווי דער וועט מצד תאוות ליבו וועט קענען עסן אנדערע זאכן ממילא וועט דער אייבערשטער אף על פי כן בכדי מען זאל קענען זיצן און לערנען כהוגן וועט דער אייבערשטער אוועק נעמען חולי. אבער מען רעדט אין א מצב וואס א מענטש קען ווערן קראנק ווייל ער פירט זיך נישט לויט ווי לויט ווי תורה פארלאנגט בשלימות. דאס איז די ערשטע זאך. איצטער גייט מען גייט נאך צו א צווייטן פרט. דערנאך איז פארוואס דערמאנט דער רמב ם יא אין הלכות מלכים? ווייל דער רמב ם דערמאנט יא אין הלכות מלכים איז די זאכן וואס זענען בטבע המציאות. זאכן וואס וועלט וואס וואס נישט זאכן וואס זענען וואס וואס זאכן וואס מען דארף מבטל זיין. וואס זענען מען רעדט משנה זיין די מציאות העולם. ס'הייסט חולי איז נישט א זאך וואס שטאמט פון די מציאות העולם. חולי איז א זאך וואס שטאמט מצד הנהגת האדם, ער עסט זאכן וואס ער דארף נישט, ער פירט זיך נישט ווי ער דארף נישט, דערפאר ווערט חולי. דארף מען נישט משנה זיין וועלט. אה? דערנאך אבער רעב איז אין וועלט, אין וועלט אמאל רעגענט זיך נישט, אמאל, דאס איז בטבע הבריאה אז ס'איז דא רעב, אז ס'איז דא, אז ס'איז דא, אז דער גשם איז נישט גוט, דאס איז נישט תלוי אין הנהגת האדם, נישט ווייל דער מענטש פירט זיך אין א געוויסע וועג דערפאר איז דא רעב, ס'איז פארהאן אמאל מצבים וואס ס'איז דא רעב בעולם בלי. אה? פארוואס שטייט עס נישט יא אין הלכות תשובה? ווייל ס'איז דברים המונעים אותנו. ניין, דאס איז נישט דער קשיא וואס דער ער רעדט פריער פארוואס שטייט נישט חולי? ווען אלע זאכן וואס זענען מונע א מענטשן צו לערנען וועט מען אוועקנעמען. שאלה פארוואס דערמאנט ער נישט אין הלכות מלכים חולי? זאגט ער אז חולי איז נישט א זאך וואס איז בטבע המציאות. ס'איז אלץ תלוי אין הנהגת האדם. וואס רעדט דער רמב ם יא אין הלכות מלכים? דער רמב ם רעדט אין הלכות מלכים די זאכן וואס איז בכלל דער רמב ם מתאר וואס וועט זיין באותו הזמן. וואס רעדט ער בכלל וועגן דעם? סתם אזוי צו געבן אונז א גוטער האפענונג וואס וועט זיין אין די פיוטשער? דער רמב ם רעדט, דער טעם פארוואס דער רמב ם רעדט בכלל וועגן אותו הזמן איז, ווייל דער גאנצער שלימות, וואס איז די גאנצע מטרה פון הלכה? די גאנצע מטרה פון הלכה, דאס איז דער גאנצער זאך ווי וואס תורה איז אין ספר הרמב ם איז דער ענין אין תורה וואס זיין ענין איז צו אויפטון א וועלט זאל זיין מתאים מיט רצון העליון, דאס איז דער גאנצער ענין פון על יכרות עולם לו, אז מ'זאל איבערמאכן וועלט א וועלט זאל זיין מתאים מיט רצון העליון. דער רמב ם זאגט אז ס'וועט קומען א צייט וואס תורה ומצוות וועט זיין בשלימות, דער אויפטו וואס תורה און מצוות דארף אויפטון, וואס הלכה דארף טון, וועט טאקע נתקיים ווערן, וועט יעמאלט דער מציאות העולם זיין בהתאם מיט מיט רצון העליון. און דער רבי רעדט פריער זאגט ער א כלל, אין וואס באשטייט אז די וועלט וועט זיין כפי רצון העליון, דער איז פונקט רעדט דארטן אז ס'וועט זיין א שלימות, א וועלט וועט, דער וועלט וועט זיין בשלימות, דער וועלט וועט זיין קאמפליט, דער בעסטער וועלט וואס קען נאר זיין. וויבאלד אז אז ברענגט אין די הערה וויבאלד אז אז תמים יהיה אז כל חלב להוויה, פארן אייבערשטן דארף מען האבן האבן דווקא די בעסטע זאכן, און בשעת דער גאנצער וועלט וועט זיין לשם הקל. וועט זיין אלץ אלץ מתאים מיט מיט לפי רצון העליון, ווען די גאנצע מציאות פון וועלט וועט זיין מתאים לויט ווי דער אייבערשטער פארלאנגט, וועט דער גאנצער וועלט זיין דער בעסטער וועלט וואס קען נאר זיין. דאס איז בכללות. אין פרטיות זאגט ער, דער רמב"ם זאגט עס אין ביידע קווים פון חיוב און שלילה, פונקט אזוי ווי ווי מאכט מען איבער טאקע דער וועלט אז דער וועלט זאל זיין מתאים מיט רצון העליון, דארף מען מאכן אז דער וועלט זאל זיין ווי דער אייבערשטער וויל באופן חיובי, דער וועלט זאל האבן דער צורה וואס דער אייבערשטער וויל, און דער וועלט זאל נישט האבן דער צורה וואס איז מנגד. איז דארט זאגט דער רמב"ם ס'וועט זיין, ס'וועט מבטל זיין די עניינים אין וועלט וואס זענען מונע פון תורה ומצוות, דער וועלט איז אזא מין סארט וועלט וואס קען אפהאלטן א אידן פון טון תורה ומצוות, בשעת ס'איז דא א רעב בעולם, איז דער מענטש האט נישט האט נישט וואס ער דארף, האט נישט קיין חיונה מצד דעם וואס ס'איז דא רעב בעולם, איז דער מציאות העולם איז גורם אז דער מענטש זאל נישט לערנען תורה ומצוות ווי עס דארף צו זיין, איז דער וועלט נישט מתאים מיט רצון העליון, ער לאזט דאך נישט א מענטשן טון ווי דער מענטש דארף טון. וועט איז די ערשטע זאך איז דער וועלט וועט וועט נתבטל ווערן דעם ענין אין וועלט וואס איז נישט בהתאם מיט תורה ומצוות, וועט ווערן אויס רעב. וועט נישט זיין קיין ענין פון רעב בעולם, עס וועט נישט זיין קיין קיין קנאה שנאה ותחרות, דאס איז אלץ וואס דאס איז אלץ זאכן וואס זענען מונע א איד פון לערנען תורה ווי עס דארף צו זיין. דערנאך, און וואס וועט בלייבן? די איינציגע זאך וואס וועט בלייבן דער מציאות העולם, די איינציגע זאך וואס וועט בלייבן איז לדעת השם בלבד. אז דאס נישט ווייל אידן וועלן נאר זיך עוסק זיין אין דעת השם בלבד, דער מציאות וועט ווערן אז דער איינציגער מציאות וואס איז פאראן איז לדעת השם. קיין אנדערע זאך, אלע אנדערע זאכן וואס זענען במניעה צו לדעת השם וועט נתבטל ווערן, וועט נישט עקזיסטירן. דאס רעדט ער בכללות. איצטער רעדט ער אביסל אין פרטיות, מיר האבן נישט געלערנט אלע קשיות וואס ער פרעגט, צו צו אביסל אפרישיעטן אלע פון יעדער פרט אין דער תירוץ, אבער איך ווייס נישט צו לערנען די גוף הענין. ס'איז אויף פעידזש טערטי טו. יא, דער רבי פרעגט א קשיא, פשוט וויסן פאר דער המשך. ער פרעגט א קשיא, דער צוואנ ווי דער ווי דער רמב"ם איז מתאר ווי ווי מען וועט מבטל זיין די מניעות, דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען אלע זאכן וואס זענען מבלבל א אידן פון לערנען תורה ומצוות ווי ווי געהעריג. איז דער רמב"ם רעדט, דער רמב"ם זאגט זאגט עס אביסל אנדערש אין הלכות תשובה ווי אין הלכות מלכים. אין הלכות תשובה זאגט ער אז יסיר ממנו הדברים המונעים, דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען די זאכן וואס זענען מונע צו תורה ומצוות, כגון חולי, רעב ומלחמה, ער וועט עס אוועקנעמען. דערנאך זאגט ער א צווייטער זאך, נישט נאר וועט ער אוועק נעמען שוועריקייטן, נאר אויכעט ער וועט געבן גוטע זאכן, וישפיע, וואס איז די לשון? ער וועט געבן גוטע זאכן, וישפיע, וישפיע לנו כל הטובות המחזיקות ידינו, און ער וועט צוגעבן גוטע זאכן וואס זאלן מאכן נאך שטארקער, געבן א אידן הרחבה, ער זאל קענען נישט נאר אוועק נעמען זאכן וואס זענען מבלבל, געבן א אידן הרחבה, וישפיע לנו, זאגט צוויי באזונדערע זאכן, ערשטנס אוועק נעמען פראבלעמען, און צווייטנס געבן גוטע זאכן וואס זאל קענען מחזיקות ידינו, וואס זאל געבן א סיוע, א שטארקייט. אין הלכות מלכים, דער רמב"ם זאגט עס נישט, דער רמב"ם זאגט נישט ווי צוויי, דער רמב"ם זאגט לא יהיה שם, נישט ער וועט אוועקנעמען, ס'וועט נישט זיין קנאה שנאה ותחרות, נישט יסיר ממנו קנאה שנאה ותחרות, ס'וועט דארטן נישט זיין, ואותו הזמן לא יהיה, ס'וועט דארטן נישט זיין, לא רעב, לא מלחמה, לא קנאה ולא תחרות, ווי וועט נישט זיין? איז אין הלכות תשובה זאגט ער ווי וועט נישט זיין, ווייל יסיר ממנו, ער וועט אוועקנעמען חולי, רעב, מלחמה, אין הלכות מלכים זאגט ער נישט אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען, ער זאגט ואותו הזמן לא יהיה שם, ס'וועט דארט נישט זיין לא רעב ולא מלחמה ולא קנאה ולא תחרות, ווי דער מציאות העולם איז אזא מין סארט וועלט אז ס'איז יא דא רעב און ס'איז דא מלחמה אמאל און ס'איז דא קנאה און ס'איז דא תחרות, דער וועלט איז געבויט אין א וועג אז נישט יעדער איינער האט אלץ, איז פאראן זאכן וואס איינער האט און דער צווייטער האט נישט, איז דא קנאה ותחרות. איז איז ער זאגט לא יהיה שם, ס'וועט נישט זיין, ווי וועט עס ווי וועט עס ווערן אויס? ער זאגט נישט אז אימיצער וועט עס אוועק נעמען ווי ער זאגט אין הלכות תשובה, ער זאגט אבער ער זאגט א צווייטע זאך, ער זאגט א טעם, שהטובה תהיה מושפעת הרבה, וויבאלד אז דער טובה וועט זיין מושפעת הרבה דערפאר וועט נישט זיין קיין קנאה שנאה ותחרות. דאס זאגט ער. אין הלכות תשובה זאגט ער צוויי באזונדערע זאכן, מען וועט אוועק נעמען שוועריקייטן און וועט צוגעבן גוטע זאכן. דאס זאגט ער, זאגט ער קלאר, דער אייבערשטער וועט אוועק נעמען, יסיר ממנו, די שוועריקייטן און געבן גוטע זאכן. הלכות מלכים זאגט נישט אז דער אייבערשטער וועט אוועק נעמען, ער זאגט עס וועט נישט זיין, לא יהיה שם. לא רעב ולא מלחמה. און ער זאגט פארוואס וועט זיין, דער דאס וואס ער גייט געבן גוטע זאכן זאגט ער נישט אלס א צווייטער זאך, נאר ער זאגט עס אלס א טעם פארוואס לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה. איז אויף דעם פרט גייט דער רבי דא מסביר זיין. זאגט אזוי, על פי זה, על פי דעם גאנצן ביאור וואס דער רבי רעדט אין גאנצע אריכות פריער, אז דאס וואס דער רמב"ם בכלל ברענגט דער תורה וואס וועט זיין באותו הזמן איז אלס אויף צו ארויסברענגען די שלימות ווי תורה ומצוות איז פועל אין וועלט. דארף מען זען אין די הלכה אין רמב"ם, דער רמב"ם איז דא נישט אויסן נאר צו ארויסברענגען ווי גוט און ווי ווי מ'וועט קענען זיצן און לערנען געהעריג לעתיד לבוא, נישט דאס זוכט ער ארויסברענגען, אז מ'וועט קענען לערנען פשוט לדעת אז דער איינציגער עסק וועט זיין לדעת את השם בלבד, נישט דאס איז דער קנעטש, ער וויל דא ארויסברענגען ווי וועט אויסקוקן דער וועלט בשעת תורה ומצוות טוען אויף וואס זיי דארפן אויפטון, וואס איז דער שלימות הפעולה וואס תורה ומצוות דארף אויפטון אין וועלט, איז אויף צו ארויסברענגען דאס, אויף דעם ברענגט ער די אלע פרטים, באותו הזמן ווען דער וועלט וועט ווערן אזוי ווי תורה פארלאנגט, אין וואס פאר א וועלט וועט יעמאלט זיין. דאס וויל ער דא ארויסברענגען, און מיט די אופן ווי דער רמב"ם ברענגט ארויס ווי דער וועלט וועט זיין, מיט דעם גיבט זיך ארויס דער שלימות ווי תורה ומצוות טוט אויפן וועלט. וואס איז די וואס איז די נקודה וואס מ'ווייסט ביז איצטער, וואס דער רבי איז מסביר ביז איצטער, א הלכה איז אז וועלט זאל זיין מתאים מיט רצון העליון, דאס הייסט, וואס הייסט מתאים? עס זאל נישט זיין קיין ניגוד. עס זאל נישט זיין קיין ניגוד, דער אייבערשטער וויל מען זאל לייגן תפילין, און דער רצון העליון איז אז הנחת תפילין און נישט הנחת תפילין, ביטול מצות עשה איז אן איסור, ביטול מצות עשה איז אפגעפרעגט, דארף דער וועלט אויך זיין אזוי, אז די איינציגע זאך איז טון וואס דער אייבערשטער וויל, און נישט טון וואס דער אייבערשטער וויל איז אפגעפרעגט, ווייל אויב מצד דער וועלט איז נישט אפגעפרעגט נישט לייגן תפילין, איז דאס היפך רצון העליון, היפך רצון העליון איז נישט נאר עס זאל זיין א גוטע אפשען לייגן תפילין, דאס זאל זיין די איינציגע זאך. און ביטול המצוה איז א פראבלעם, דארף דער וועלט אויך זיין אזוי, אז ס'איז דא נאר די צורה חיובית פון לייגן תפילין, און ס'איז נישטא קיין נתינת מקום אויף די שלילה. ווייל אויב ס'איז יא דא די נתינת מקום אויף די שלילה, איז דאס א ניגוד. איז דער רבי לייגט דערצו נאך א ווארט, נאך א ווארט אין דעם, וואס ליגט דא אין דער רמב"ם, צו ארויסברענגען אין וואס באשטייט דער שלימות הפעולה פון תורה ומצוות אין וועלט. ס'איז נישט נאר אז די וועלט זאל נישט האבן קיין ניגוד צו אלוקות, נאר ס'איז דא נאך א דבר נוסף אין דעם. דאס זאגט דער רבי זאגן אזוי, ועל פי זה יומתק. פי זה יומתק גם כן, מה שהרמב"ם בהלכות מלכים מבאר הסיבה לזה שלא יהיה שם לא רעב וכו', ער זאגט א טעם פארוואס וועט נישט זיין לא רעב ולא מלחמה, זאגט ער נישט ווייל דער אייבערשטער וועט עס אוועקנעמען, ווי אין הלכות תשובה, ער זאגט נישט אזא ווארט, ווייל ס'וועט דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען רעב ומלחמה, ער זאגט מפני שהטובה תהיה מושפעת, וויבאלד ס'וועט זיין אזויפיל גוטס אויף דער וועלט, במילא וועט נישט זיין, קיין מענטש וועט נישט פעלן קיין זאך נישט, אז קיינער פעלט גארנישט איז נישטא קיין סיבה אויף קנאה. וואס דארף איז ערשטנס אין הלכות תשובה זאגט ער אנדערש אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען רעב ומלחמה, און דא זאגט ער ניין, נישט אז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען, אזוי וועט זיין דער סדר הבריאה, עס וועט זיין אזויפיל גוטס אז עס וועט נישט זיין קיין ארט אויף קנאה ותחרות. איז וואס פארוואס שרייבט ער אזוי? און בכלל למאי נפקא מינה, וואס איז נפקא מינה פארוואס עס וועט נישט זיין? אויב דער רמב"ם זוכט זוכט דא מתאר זיין, אויב די איינציגע זאך וואס מען זוכט דא ארויסברענגען איז ווי גוט דער וועלט זאל זיין, איז למאי נפקא מינה פארוואס איז נישטא קיין פראבלעמען? סאו אויב די איינציגע זאך וואס דער רמב"ם וויל ארויסברענגען איז אז ס'וועט נישט זיין קיין פראבלעמען, איז נוגע צו וויסן אז ס'וועט נישט זיין קיין פראבלעמען, לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה לא קנאה ולא תחרות, ס'איז נוגע צו וויסן פארוואס ס'איז נישטא קיין פראבלעמען, וואס איז אים נוגע? א מענטש האט, א זאך האט אים געהאלפן, און ער איז געווארן גוט, פארוואס האט דער זאך מיר געהאלפן? ס'איז אים נישט נוגע בכלל. נאר וויבאלד אז דער רמב"ם זוכט איז נישט אויסן דא צו ארויסברענגען ווי גוט דער וועלט וועט זיין, ער איז אויסן דא צו ארויסברענגען ווי תורה ומצוות איז פועל אויף וועלט, דערפאר איז נוגע דעם ענין ביי דער הדגשה פארוואס איז נישטא קיין רעב ומלחמה, ווייל ער איז נישט אויסן דא צו ארויסברענגען דער עצם זאך אז ס'וועט זיין גוט, אז ס'וועט נישט זיין רעב ומלחמה, ער איז דא אויסן צו ארויסברענגען דעם ענין פארוואס, ער איז אויסן צו ארויסברענגען ווי תורה ומצוות זאלן פועל זיין אויף וועלט, דערפאר איז נוגע דא צו ארויסברענגען פארוואס ס'וועט נישט זיין קיין רעב ומלחמה. זאגט ער אזוי, זאגט ער, עניינה של המצוות הוא כנ"ל לפעול במציאות הדברים שבעולם. ער זאגט אזוי, אז וואס איז די ענין פון מצוות? אז זיי זאלן פועל זיין אז די מציאות זאל זיין מתאים מיט רצון העליון. איז דער רבי קנייטשט דא א צווייטע נאך א זאך, דאס הייסט אז נישט אז ס'זאל נישט זיין קיין ניגוד פון וועלט צו אלוקות, נאר דער מציאות זאל אפשפיגלען רצון העליון, דער מציאות העולם זאל זיין מתאים מיט אלוקות. ער זאגט, ער זאגט, זאגן פשוט איז ווען איין ווארט פשוט ער זאגט אזוי, מצד אלוקות למשל, מידת הקנאה איז א מידה מגונה. קנאה איז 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 א מבלבל פאר א מענטש צו מצליח זיין. קנאה והתאווה והכבוד מוציאין את האדם מן העולם. ס'איז נישט קיין גוטע זאך קנאה על פי תורה. איז אויב לעתיד לבוא, אויב ס'איז דא א נתינת מקום אויף קנאה, יעמאלט איז עס אוודאי דא א ניגוד צו תורה ומצוות. ס'איז נישט גענוג אז מ'איז זיך עוסק אין לדעת השם. ס'דארף זיין אז קנאה איז אפגעפרעגט. אויב דער אייבערשטער וועט פשוט יסיר ממנו קנאה, דער אייבערשטער וועט מבטל זיין די טבע הקנאה, ס'וועט נישט זיין, וועט מאכן אויס מציאות, ס'וועט זיין אויס קנאה, יעמאלט איז טאקע נישטא קיין קנאה, קיין ניגוד צו אלוקות איז נישטא, אבער דער מציאות פון וועלט איז נישט מתאים מיט רצון העליון, דער מציאות פון וועלט איז נאר עוסק בלדעת השם, דער נקודה אין רצון העליון איז אז אנדערש איז אפגעפרעגט, דער ענין שפיגלט זיך נישט אין דער מציאות אז מצד דער מציאות איז עפעס אנדערש אפגעפרעגט, ס'איז נישטא דער צווייטער זאך. ס'פארהאן למשל א מצוה פון הנחת תפילין. וואס איז דער מצוה? אז מ'דארף אז ס'איז דא א רצון להניח תפילין, און נישט לייגן תפילין קען נישט זיין. איצטער, בכדי אז דער וועלט זאל זיין מתאים מיט דעם, איז אויב מ'זוכט נאר דער וועלט זאל נישט זיין א ניגוד צו דעם, דארף זיין אז די איינציגע זאך וואס איז געבליבען איז נאר לייגן תפילין, און אנדערש איז נישטא. אבער אויב מ'זאגט אז מ'איז מבטל, מ'איז מבטל דעם ענין אין יד פון נישט לייגן תפילין, מ'וועט קענסלען דעם אפשען. ס'וועט נישט זיין אזא מין סארט אפשען לעתיד לבוא, פון נישט לייגן תפילין, ס'וועט נישט זיין אזא מין סארט ענין. אבער ווייל מ'האט עס מבטל געווען, מ'האט מבטל געווען דער מציאות, ס'איז געווארן פון א יש איז געווארן א אין. יעמאלט איז דער מציאות היד נישט מתאים מיט רצון העליון. ווייל איצטער די מציאות היד איז, טעכניש, אז ס'איז נאר דא דער אפשען פון תפילין. אבער אז נישט לייגן איז אפגעפרעגט איז נישטא. ניין, נישט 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 מצד וועלט. דער מציאות שפיגלט שפיגלט נישט אפ רצון העליון. עס האט דא נאר איין אפשען. מ'וועט נעמען א זאך אז ער האט נאר איין אפשען צו טון, ער קען נאר לייגן תפילין. דער נקודה אז נישט לייגן תפילין איז אפגעפרעגט. דער מציאות, דער מציאות, דאס דאס ליגט נישט, דער מציאות זאגט נישט אזוי. ס'איז נישט אז דער מציאות שטייט אין א צושטאנד וואס מצד דעם איז אפגעפרעגט נישט לייגן תפילין. ס'איז גלאט נישטא קיין אנדערע אפשען. ער האט עס נישט. אבער נישט אז ער איז אזוי שטארק חיובי לייגן תפילין אז ס'איז נישטא קיין ארט אויף עפעס אנדערש. דאס איז נישט אז דער מציאות איז געווארן אזוי אז ער שפיגלט אפ ווי דער רצון איז. לאמיר זען ווי ער זאגט עס דא. ער זאגט, עניינה של מצוות הוא כנ"ל לפעול במציאות הדברים שבעולם. דאס הייסט ס'איז נישט גענוג אז דער אייבערשטער אז דער אייבערשטער וויל עפעס. די כוונה פון תורה ומצוות איז, די הלכה איז, אז דער וועלט זאל זיין מתאים מיט רצון העליון. דאס הייסט אז דער וועלט זאל אויכעט זיין פונקט ווי דער אייבערשטער וויל אז די עניינים זאלן זיין, זאלן זיי זיין אזוי. דער מציאות פון וועלט זאל זיין אזוי. זאגט ער אזוי. ופעולתם בהם. דאס וואס תורה ומצוות איז פועל אויף וועלט, ובכללות העולם, אף שהיא בשלילה, בכדי, זאגט ער פריער, בכדי אז דער וועלט זאל זיין מתאים מיט רצון העליון דארף מען עפעס מבטל זיין, דארף מען שולל זיין, דארף מען לבטל צורת מציאותו המנגדת, כמו שהיא מצד עצמו, ווייל דער מציאות פון א יד למשל מצד עצמו איז שייכות אויכעט עפעס אנדערש, איז דער נקודה דארף מען שולל זיין. דארף מען מבטל זיין דעם ענין, אירעדיקעיטען אזא זאך, דאס עוקר זיין, עוקר זיין מן העולם אזא אפשרות, זאל נישט זיין די אפשרות פון נישט לייגן תפילין, דאס עוקר דאס מן העולם, טרם קיום המצוה. אבער אויב מען רעדט אז מען איז דאס עוקר מן העולם, מאכט מען נישט אז דער מציאות וואס, דער מציאות וואס בלייבט, ער איז, ער איז איצטער מתאים מיט רצון העליון. רצון העליון פון לייגן תפילין איז מען זאל לייגן תפילין, און דער רצון איז אזוי שטארק אז אנדערש קען נישט זיין. די איינציגע זאך וואס איז פאראן איז לייגן תפילין און אנדערש ס'נישט שייך, ס'מופרך נישט לייגן תפילין. די איינציגע זאך וואס איז דא איז לדעת השם בלבד, און אויסער לדעת השם איז נישטא אזא מין סארט זאך, ס'איז אפגעפרעגט אזא מין סארט זאך, ווייל דער ענין איז אזוי אמת און אזוי און אזוי און אזוי שטארק און אנכי השם אלקיך איז אזוי שטארק, איז ממילא נישטא קיין שום נתינת מקום פאר לא יהיה לך אלקים אחרים. נישט אז ס'גלאט נישטא אזא מציאות, דער אמת איז שולל דער פארקערטע זאך. איצטער דער יד וואס איז געבליבן. דער מציאות פון די יד, איצטער נישטא קיין אנדערע אפשען נאר לייגן תפילין, און יעמאלט איז דער מציאות נישט שולל דער ניגוד, ס'איז נישטא דער אנדערע אפשען, אבער דער מציאות איז נישט דער וואס זאגט אז ס'קען נישט זיין פארקערט, אז ס'קען נישט זיין אנדערש פון תורה ומצוות, מ'האט נאר מבטל געווען, איז דער מציאות איז נישט וואס מ'האט פועל געווען אז דער מציאות איז איצטער מתאים מיט רצון העליון. סאו בכל זה, אז מ'זאגט, הגם אז מ'זאגט א ווארט אז מ'איז שולל, מ'איז מבטל, דאס זאגט ער פריער א גאנצע צייט, מ'איז שולל דעם נקודה וואס איז מנגד, זאגט עס נישט קיין ענין פון שלילה, בכל זה היא לא פעולת ההעדר. ס'איז נישט אז מ'איז מבטל דעם ענין אין וועלט וואס איז מנגד צו תורה ומצוות, נישט אז ס'איז נישטא אזא מין סארט פעולה פון שולל זיין. ס'איז נישט אז מ'גייט מבטל זיין מציאות. איצטער האט דער האנט האט צוואנציג אפשענס צו טון, ער קען לייגן תפלין, ער קען טון אנדערע זאכן, מ'וועט מבטל זיין אלע אנדערע זאכן אויסער עסק, אדער די וועלט, מ'קען עוסק זיין אין דברים בטלים, מ'קען עוסק זיין אין הבלי עולם הזה, און מ'קען עוסק זיין על דעת השם. לעתיד לבוא וועט מבטל זיין אלע אנדערע עסקים, וועט קענסלען אלע אנדערע עסקים, איז דער איינציגער עסק וועט בלייבן איז על דעת השם בלבד. יעמאלט איז מען שולל, מ'איז מבטל. ביטול, יעמאלט בייט מען נישט איבער די מציאות. דער זאך וואס בלייבט, ס'בלייבט נאר דער זאך, ער איז נישט, נישט וואס ביי אים דער מציאות זאגט אז ס'קען נישט זיין עפעס אנדערש, דער מציאות זאגט נישט אזוי, מ'האט גלאט מבטל זיין עפעס אנדערש, מבטל געווען עפעס א זאך. ער האט נישט קיין אנדערע אפשען. יא, נישט אז דער מציאות איז נשתנה געווארן. נישט א בחירה. ניין, ניין, ס'דארף זיין אז דער מציאות ביי א מענטש, למשל נעמען, דער דעת האדם דארף זיין אזוי שטארק, ער דארף זיין אזוי שטארק איבערצייגט און אזוי שטארק זיכער אז לדעת השם, אז ער קען נישט פארטראגען אנדערש. נישט אז מען נעמט מען נעמט דער מח האדם מען איז שולל זאל נישט קענען טראכטן אנדערש. מען לאזט אים נישט טראכטן פשוט. מען איז מבטל מחשבות, מבטל אנדערע סברות. ס'דארף זיין אזא מין סארט זאך וואס וואס דער מח דער מציאות זאגט אז ס'קען נישט זיין. נישט אז מען איזמבטל די אנדערע סברות. אבער ס'וועט נישט זיין קיין שלילות דעמאלטס. וואס וועט נישט זיין קיין שלילה? פארוואס וועט נישט זיין קיין צורה המנגדת אין וועלט? ווייל דער דאס איז דער תורה ומצוות דאס איז דער מציאות חיובית דאס איז דער דאס איז דער מציאות האמיתית און אנדערש ווייל דאס איז דער אמת איז אנדערש קען נישט זיין אנדערש איז אפגעפרעגט אנדערש איז מושלל און דער וועלט וועט זיין אזוי דער וועלט וועט זיין אזוי ווי אזוי ווי דער אמת איז וואס איז דער אמת אז דער איינציגער זאך איז איז אנכי השם אלקיך דאס איז דער אמת און אנדערש קען נישט זיין. נישט מען וועט מבטל זיין אנדערע סברות, א מענטש פארשטייט אנכי השם אלקיך, און ער קען נישט טראכטן אנדערש, מען האט מבטל געווען דעם נקודה אין מח אז ער קען טראכטן, ער קען נישט טראכטן אז קען נישט זיין יעלה על הדעת שהוא אינו מצוי, ס'איז דא אזא מין סארט זאך אויכעט, מען לאזט אים נישט טראכטן פשוט, יעמאלט מען איז מבטל, מען איז שולל, מען צוברעכט זאכן, יעמאלט מען האט נישט איבערגעמאכט די מציאות אז די מציאות זאל זיין מתאים מיט רצון העליון. אנכי השם אלקיך איז שולל לא יהיה לך אלקים אחרים, נישט ווייל ער האלט א אקס און לאזט נישט די סברות לא יהיה לך אלקים אחרים, דער אמת ווייל ס'איז טאקע מופרך, דער אמת איז אזוי שטארק אז טאקע ס'איז נישט ריכטיג לא יהיה לך אלקים אחרים, ס'איז נאר אגב ס'איז א מאדנע סברא זאגן אזוי, דארף דער מציאות זיין אזוי שטארק איבערצייגט און אזוי שטארק זיכער אזוי שטארק בתוקף אין דער אמת פון אלוקות אז אלץ אנדערש האט נישט קיין האט נישט קיין ארט, מ'איז שולל עפעס אנדערש. דאס זאגט ער דא אויכעט. ס'איז נישט איז קיינמאל נישט קיין ענין פון שלילה. מ'איז קיינמאל נישט מבטל צורות. ביטול צורות איז נישטא קיין תועלת מבטל זיין צורות, ביסט מבטל, וואס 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 האסטו מבטל געווען א נגע טאקע, ס'נישטא קיין מחלוקת, אבער האסט יענעם נישט געמאכט מתאים צו דיר. כי אם פעולה של חיוב ומציאות. היינו, וואס הייסט פעולה חיוב ומציאות? חיוב ומציאות איז דאך נישט קיין ענין פון שלילה, וואס הייסט חיוב ומציאות וועט איבערמאכן? ער זאגט, היינו שהדברים שבעולם משתנים על ידי המצוות, לאמיר פשוט זען איין ווארט צום בעסער פארשטיין בעסער וואס ער זאגט, ער ברענגט א דוגמא צום סוף, יש לומר דוגמא לזה ביום השביעי תשבות מצוות עשה, ער וויל ארויסברענגען ווי א פעולה חיובית ברענגט מיט זיך בדרך ממילא א פעולה שלילית, ער זאגט למשל, און פאראן איסור מלאכה אויף שבת, איז איין זאך קען מען איין זאך קען מען טייטשן פשוט א מענטש טאר נישט טון מלאכה, ער טוט נישט קיין מלאכה, ס'איז א שלילה, טארסט נישט טון מלאכה אויף שבת, דאס איז א העדר, ער טוט עס נישט. ער זאגט אז דער רמב ם ברענגט אז התחלה פון הלכות שבת איז אז שביתה בשבת איז מצוות עשה, אזוי הייבט אן דער רמב ם, אז שביתה בשבת איז מצוות עשה. איז דער רבי ברענגט פון ראגאטשאווער אז אז ס'איז נישט ס'איז א מצוות עשה, וואס איז א מצוות עשה? ס'איז א מצוה, דער ראגאטשאווער עפעס טייטשט אז ס'איז א מצוה, מ'דארף מ'דארף שטיין אין א מצב פון שביתה, ס'איז נישט נאר אז ער טוט נישט קיין מלאכה ווייל ער קען טון מלאכה נאר ער טוט נישט, נאר ער דארף שטיין אין אזא מין סארט מצב פון שביתה, אזא מין סארט מצב פון מנוחה, אז ער איז נישט אין דער מאוד פון טון מלאכה. דער שלילה שטאמט פון דעם ווייל ער געפינט זיך אין אזא מין סארט מציאות וואס דערלאזט נישט יענע זאך. יעמאלט איז דער שלילה שטאמט נישט פון א שלילה. ס'איז נישט וואס א מענטש מצד עצמו קען ער טון מלאכה, ער געפינט זיך אין דער וועלט פון מלאכה, נאר טו עס נישט. זיי זיי מסיח דעת פון דעם. פארקערט, ער שטייט אין אזא מין סארט צורה, אזא שטארקע חיוב אין שביתה, ער שטייט אין אזא מין סארט מצב פון מנוחה, פון שביתה, אז אז ער קען יעמאלט נישט ארבעטן. ער איז מושלל פון ארבעט. איז אזא מין סארט שלילה שטאמט פון א מציאות, דאס שטאמט נישט פון א שלילה. איז דאס זאגט דער רבי דא אויכעט דעם זאגט ער אזוי. הגם איז טאקע שולל, מען נעמט אז דער מענטש זאל נישט קענען טון מלאכה. ווי וועט ער, לכאו' א מענטש קען דאך יא טון מלאכה, ווי ווי וועט מען עס טון? אדער מען צובינדט די הענט, טו נישט, ארבעט נישט, ס'איז אן איסור, ס'איז א שלילה, לא תעשה, מען בינדט דיינע הענט, טארסט נישט ארבעטן, דאס איז א שלילה. אדער ניין, שביתה בשבת, שביתה בשביעי מצוות עשה, נישט מען בינדט דיר איין, זאלסט זיך אויפהייבן צו אזא מין סארט מצב אז דו אז דו רוסט, ביסט אין א מצב פון שביתה, אז דו רוסט קענסטו יעמאלט נישט ארבעטן. זאגט אזוי, זאגט היינו, וואס הייסט דער שלילה איז א חיוב במציאות, היינו שהדברים שבעולם משתנים, דער מציאות פון וועלט וועלן זיך בייטן דורך מצוות, וואס איז דען די שינוי זייערע? להיות באופן ומציאות, זיי וועלן זיין אין אזא מין סארט אופן, אזא מין סארט המתאימה בתכלית להוראת התורה. די מציאות וועט זיין בתכלית ווי תורה וויל, ובמילא מתבטלת הוראת הקודמת. אויב דער, נעמט דער משל פון ידיעת השם, אויב דער מח האדם ווערט נתאחד און ער ווערט ער ווערט נתאחד מיט דעם ידיעה פון אנכי השם אלקיך, אויב ער ווערט נתאחד בתכלית מיט אנכי השם אלקיך, און וואס זאגט אנכי השם, פארוואס איז אנכי השם אלקיך, ווייל דאס איז דער אמת, איז במילא איז שוין מופרך עפעס אנדערש. אויב די מציאות ווערט אינגאנצן בהתאם, ער ווערט אינגאנצן, ער דערנעמט אין זיך אריין דער אמת פון אנכי השם אלקיך און ער ווערט אזוי, דער מח האט פארשטאנען אז אזוי איז דער אמת, איז במילא נישט שייך א צווייטער סברא. דאס איז נישט קיין פעולה פון שלילה, גייט נישט צוברעכן. במילא מתבטלת צורת הקודמת, ווייל ער איז אינגאנצן איבערצייגט געווארן אין דעם חיוב, איז במילא שוין נישטא קיין אנדער, קיין דער שלילה. איז מזה. מזה גם הכרח. עפעס א סיבה דער רבי טייטשט טאקע אז אז הגם רוב פון הלכות שבת איז אלץ לא תעשה'ס, ס'איז אלץ די ל"ט מלאכות. און דער רמב"ם הייבט אן מיט די שביתה שביתה בשביעי מצוות עשה. ער הייבט נישט אן אז אזוי וואלט מען לכאורה געדארפט אנהייבן אז אז המלאכה בשבת אסורה, די לאו פון טון מלאכה. ס'איז אויכעט א קיום, ס'איז נאך נישט קיין קום ועשה דער מצוה. וואס הייבט ער דער אן אז די פתיחה פון הלכות שבת איז אז שביתה בשבת מצוות עשה. ווייל דער ווייל דער דער נישט וואס מ'גייט טו נישט מלאכה. תורה זאגט קיינמאל נישט טו נישט די זאך, זאלסט זאלסט מען בינדט איין דיינע הענט, דיין מצ דו דארפסט שטיין אין אזא מין סארט מצב פון שביתה, און מצד דעם זאלסט נישט טון מלאכה. דער שלילה דארף זיין נוגע אז מען וויל אויפהייבן די מציאות, נישט נישט ברעכן די מציאות. מען וויל אויפהייבן די מציאות אין אזא מין סארט אופן אז אז דער מציאות קומט צו צו אזא מין סארט צורה וואס מצד מצד זיין מצב הנפש איצטער נישט שייכות עפעס אנדערש, איז נישט שייכות היפך רצון העליון. איז נישט שייכות טון דער איסור. נישט ער זאל נישט טון דער איסור בדרך שבירה. ער זאל נישט טון דער איסור ווייל ער איז אינגאנצן בהתאם מיט שבת וינפש, מיטן חיוב. דערפאר איז נישטא קיין שלילה. דערפאר איז נישטא קיין שלילה. נישט דער עצם ענין פון צוברעכן. איז מזה גם הכרח. מזה גם הכרח ומכל שכן. דאס איז זאגט ער בנוגע צו זמן הזה אויכעט. בנוגע זמן הזה אויכעט. נישטא קיין ענין פון שולל זיין און מבטל זיין. דער ענין איז אויף צו אויפהייבן. חיוב. נישטא קיין ענין פון צוברעכן. פון נישט לאזן א זאך. זאגט נישט, זאגט א כלל, שולל זיין איז נישטא קיין שום מטרה אין צוברעכן און מבטל זיין א ענין, ווייל יא האסט גארנישט נישט אויפגעטון. מיט דעם וואס דו האסט, אויב דו האסט נישט מחנך געווען דער זאך, האסט סך הכל מונע געווען פון זאכן, איז וואס האסטו גארנישט נישט געגעינט. ס'איז געווען פריער א עולם האצילות אויכעט אן פראבלעמען. און וואס דארף מען גלאט נעמען עולם הזה און צובראכן זאכן, האסט מבטל געווען זאכן, נישט דאס, עס איז נישטא קיין מטרה נישט אין דעם, איז אפילו די מטרה היינט איז נישט שולל זיין, שטיימאל נישטא א ארבעט שולל זיין, אפילו אז מען רעדט וועגן א לאו, און פריער זאגט ער אז א לאו איז לא יהיה לך, שולל זיין, זאגט ער איך דארט איז נישט א לאו, טו נישט, בינד בינד זיך איין, נאר עס זאל שטיין אזא מין סארט חיוב אז דער לאו איז אפגעפרעגט, ס'איז אלץ א תנועה פון חיוב, זיך מחנך זיין אזא מין סארט צורה אז נישט טון ווי דער אייבערשטער וויל קען נישט זיין. נישט סתם אזוי צוברעכן. אלץ אלץ ענין פון חינוך און חיוב מחנך זיין די מציאות אז עס זאל זיין בתכלית ווי דער אייבערשטער וויל, איז שוין ממילא קיין אנדערע אפשען נישטא. נישט ברעכן. איז וזה גם הכרח מכל שכן שגם פעולה השלילית של ימות המשיח היא מציאות. על דרך זה זאגט ער בנוגע צו צו ימות המשיח אויכעט, אז נישט אז מען גייט מבטל זיין זאכן אין וועלט, מען גייט גארנישט נישט צוברעכן אין וועלט, נאר דער מציאות העולם וועט זיין אזא אז ס'וועט זיין אלץ נאר, ס'וועט נישט זיין קיין שום דברים חסרונות נישט. זאגט וקשה, לא רעב ולא מלחמה איז דאך העדר, זאגט ער, לא רעב ולא מלחמה, עס וועט נישט זיין. דער רבי לייגט צו אין דעם, אקעי, ניין די טאג, דעת הרמב ם, העדר אינו דבר נמצא, דאס איז שוין נאך איינער, אקעי. דאס איז נאך איינער, נישט נאר, אקעי, דאס איז, זאגט ער, ברענגט אין אין 92 אז שחשב כיוצא בזה הוא העדר ואינו דבר נמצא. דאס אז א זאך איז נישטא, זאגט אין על פי תורה זאגט לא יהיה לך אלקים אחרים, אנכי השם אלקיך, לא יהיה לך אלקים אחרים נישט סתם, ס'אפגעפרעגט, ס'מושלל, ס'קען נישט זיין אזא זאך, אבער אויב אין וועלט, אויב מ'איז נאר מבטל א ענין אין וועלט, ס'איז נישטא, ס'איז נישטא די זאך, ס'איז נישטא יענע זאך, איז דאס נישט אז דער זאך איז מושלל, דער זאך איז אפגעפרעגט, דער רבי וויל ארויסברענגען דא אז ס'איז בכלל נישט, ס'איז נישט מתאים מיט רצון העליון, אויסער דעם וואס דו ביסט מבטל א זאך, האסטו עס נישט, האסטו עס נישט מחנך געווען די מציאות, האסט נישט איבערגעביטן די מציאות, נאר אויכעט דער מציאות איז דאך סוף כל סוף אויכעט נישט מתאים מיט רצון העליון, ווייל רצון העליון איז אז דאס איז מושלל, און מיט העדר ווערט עס נישט מושלל, ס'איז גלאט נישטא. און לפי דער רמב ם דאס א זאך איז נישטא איז נישט קיין חיוב נישט קיין מציאות. אויב מען זאגט אז ס'דא א מושג פון פון שלילת האור, מ'איז קעגן אור, דאס איז א מציאות. אויב חשך איז א מנגד צו אור, האט עס א האט עס א האט עס א האט עס א א כח, דא א מציאות דארטן, ער איז מנגד צו דעם. סתם אזוי נישטא, נישטא איז נישט קיין מציאות. איז דאס נישט קיין ענין אז ס'איז נישטא. העדר אז די זאך איז נישטא איז נישט קיין חיובית'דיגע ענין. איז דער עצם זאך דו ביסט מבטל רעב, איז נישט נאר וואס דו האסט נישט מחנך געווען די מציאות זיין מתאים מיט רצון העליון, ווייל דו האסט אוועקגענומען א זאך פון אים, נאר דער אוועקנעמען גופא, נישט דאס איז דער ענין. מצד תורה ומצוות איז דאך מופרך לא רעב, ס'איז בדרך שלילה, ס'איז בדרך חיוב אז ס'איז נישטא די זאכן. דא איז דאס גלאט נישטא. דאס הייסט נישט אז דער זאך איז אז דער זאך איז מופרך. דאס איז די קשיא, איז העדר. דערפאר זאגט ער אזוי. וכן מבאר הרמב ם. שלא רעב ולא מלחמה בימות המשיח, איז דאס טאקע נישט נישט לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה. דער וועלט וועט זיין אזא מין סארט צושטאנד אז ס'וועט נישט אז ס'וועט זיין אפגעפרעגט רעב ומלחמה. דער מציאות העולם וועט שטיין אין אזא מין סארט צורה אז ס'וועט נישט קענען זיין רעב ומלחמה. מסובב ותוצאה מזה שהטובה תהיה משפעת, דאס איז מסובב ותוצאה מזה שהטובה תהיה משפיעת הרבה. אז זאגט ער, איז פריער זאגט ער די עצם ווארט, כלומר, שלילת הרעב ומלחמה וכו', איז דאס חיוב ומציאות להיות תוצאת הטובה שתהיה בעולם, ס'איז דאס וואס ס'איז נישטא קיין רעב ומלחמה דאס איז א מציאות, דאס וואס ס'איז נישטא קיין רעב ומלחמה, אין רעב איז נישט ס'איז נישטא, ס'קען נישט זיין, דאס מיינט דער רבי אז ס'איז א חיוב ומציאות, ס'קען נישט, פארוואס קען עס נישט זיין, ס'איז נישט סתם אז ס'איז נישטא, דער מציאות דערלאזט נישט אזא זאך, דער מציאות איז וויבאלד דער מציאות שטייט אין א צושטאנד פון ס'איז דא א ריבוי טוב, איז דאס שולל אז ס'קען נישט זיין רעב ומלחמה, איז דאס וואס איז נישטא איז א חיוב, דאס וועט זיין א תכונה אין דער מציאות, דאס וויל דער רבי זאגן דא, דער נישט וועט זיין א תכונה חיובית אין דער מציאות העולם, נישט גלאט אז ס'וועט נישט זיין, בדרך שלילה, ס'איז נישטא, אזוי ווי ס'איז נישטא קיין קצה החמישי, ס'איז נישטא, נאר ס'וועט זיין א תכונה חיובית, איינע פון די תכונות פון דער וועלט זאל זיין אז ער פארטראגט נישט רעב ומלחמה, פארוואס? ווייל הטובה תהיה משפיעת הרבה, וועט דאס, מצד דעם וואס טובה תהיה משפיעת הרבה איז איינע פון די תכונות פון וועלט וועט זיין אז ס'קען נישט זיין רעב ומלחמה, פונקט ווי דער תכונה פון אנכי השם אלקיך איז, אויסער דעם, ווייל איינע פון די תכונות פון אמת איז אז ס'איז נישט סובל פארקערט, ס'איז נישט סובל דער שקר, איז דער מציאות וועט זיין באופן כזה אז דער תכונות וועט זיין אזא שטארקע חיוב אז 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 ער איז שולל רעב ומלחמה, זיין א תכונה חיובית. זאגט יש לומר דוגמא אזוי ווי ביום השביעי תשבות מצות עשה. אז דאס איז אז דער לאו פון לא תעשה מלאכה איז אויכעט נובע פון א פון א ענין חיובי, פון א שביתה. א מענטש שטייט אין אזא מין סארט מצב הנפש, אין אזא מין סארט תנועה, תכונה, אין אזא מין סארט מצב אז ער קען נישט טון מלאכה. ער שטייט אין ער שטייט אין דער איסט אין דער וועלט פון שביתה. יא, ס'איז גאנץ אינטערעסאנט, ער פארבינדט עס דא אין 93. דאס איז רמב ם ריש הלכות שבת, ער הייבט אן שויתי בשבת מצות עשה, ער זאגט פלוגתא דרבי יהודה ורבי שמעון פירוש והשבתי חיי רעה, דארטן שטייט אויכעט אז דער אייבערשטער וועט משבית זיין, וועט איז איז דער זעלבע לשון פון שבת, משבית, מיר זאגן אז דארטן אויכעט איז נישט משביתן שלא יזיקו, איז נישט גלאט מען וועט מבטל זיין דעם תכונת די תכונה רעה וואס איז דא אין די בהמות, די בהמות וועלן נשתנה ווערן אז זיי וועלן נישט זיין אין א מצב פון מזיק זיין. די שאלה איז ווי מען איז דאס מסביר לויט לויט רבי יהודה, ער האלט משביתן משביתן מן העולם, ווי וועט זיין דאס לכאורה ענין פון שלילה. אקעי, דאס זיין אלץ אלץ א תוצאה פון חיוב אבער נישט קיין אקעי. איצטער זאגט ער אזוי. איצטער גייט ער אריין איצטער לפי דעם וועט ער מסביר זיין דעם המשך ה דעם המשך ה דעם המשך ההלכה. פרעגט אז דער רמב ם זאגט דארטן לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה לא קנאה ולא תחרוש הטובה תהיה משפעת הרבה, עס וועט זיין אסאך טובה. וכל המעדנים מצויים כעפר, אלע געשמאקע זאכן וועלן זיין אזוי מצוי אזוי ווי אזוי ווי עפר, די שאלה איז לכאורה מה ס'איז א כפל לשון, אז מ'זאגט שהטובה תהיה משפעת הרבה, ס'וועט זיין א ריבוי טוב, ריבוי טוב מיינט אז ס'וועט זיין אלץ, ס'וועט זיין כל טוב, אלעס גוטס, וואס דארף מען צולייגן וכל המעדנים מצויים כעפר? אויב די מעדנים זענען גוטע זאכן איז דאס שוין נכלל אין הטובה תהיה משפעת הרבה, איז דאס אויך טוב. וואס וואס פארוואס די מעדנים ליגט נישט אין די ווארט טוב? לכאורה מעדנים זענען אלע איך אויב מעדנים זענען גוטע זאכן ליגט שוין אין די ווארט פון הטובה תהיה משפעת הרבה וואס לייגט די רמב ם צו עפעס א כפל לשון כל המעדנים מצויים כעפר זאגט ער אזוי זאגט מובן שבכדי שהשפעת הטובה תפעל שלא יהיה לא רעב ולא מלחמה ולא קנאה וכו' דארט טייטשן מער מער פרטים בכדי אז טאקע דער חיוב וועט זיין אזא מין דער וועלט וועט זיין אזא גוטער וועלט אזא ריבוי טוב וואס במילא וועט נישט זיין קיין וועט נישט קענען זיין רעב מלחמה און קנאה און תחרות איז דארף זיין צריך להיות שהאדם המקבל השפעה זו יכיר וירגיש שיש לו רב טוב. אין דעם עצם ענין רעב, אז מען זאגט דער מושג פון רעב על פי פשטות, מושג פון רעב על פי פשטות, דאס דארף נישט אנקומען צו הסברים, אויב ס'איז דא ריבוי טוב בעולם, ס'איז דא אסאך גוטס, ממילא נישטא קיין רעב. הטובה תהיה משפעת הרבה, איז קיין הונגער נישטא. אבער אויף די אנדערע פרטים אויף ל, דער רבי גייט טייטשן באלד רעב אויכעט אין אן אנדערע אופן, אבער מלחמה וקנאה איז דאס, בכדי צו שולל זיין מלחמה און קנאה איז נישט גענוג אז ס'איז דא רב טוב בעולם. א מענטש קען האבן ריבוי טוב און אף על פי כן האט ער קנאה. דאס זאגט ער דא. צריך, בכדי ס'זאל זיין קיין מלחמה און קנאה צריך להיות שהאדם המקבל השפעה זו יכיר וירגיש שיש לו רב טוב. איז א דבר הניכר בחוש, א מענטש קען האבן א ריבוי טוב, אלע גוטע זאכן, און אף על פי כן פילט ער אז אים פעלט, ער פילט אז אים איז נישט גוט, יעמאלט האט ער קנאה ותחרות. די איינציגע וועג ווי אוועקנעמען קנאה ותחרות איז אז א מענטש זאל וויסן אז ער האט גוט, ער זאל מכיר זיין, ער זאל וויסן מה לפניו, וויסן אז ער האט א גוטן, אז ער האט א גוטן לעבן, אפילו אז ס'וועט זיין ריבוי טוב, א מענטש קען היינט האבן ריבוי טוב, און אף על פי כן פילט ער כסדר אז אים פעלט, פילט כסדר אז עפעס, ער וואלט וויל האבן מער, אפשר איז דא גרעסערע זאכן, אפשר אהין אפשר אהער, ער זעט נישט דער טוב וואס ער האט. איז זאגט ער, דער רבי וויל טייטשן דא, דאס איז דער רמב ם זאגט כל המעדנים מצויים כעפר, מעדנים איז נישט נאך א, ער זאגט אז דער טוב וואס וועט זיין, דער טוב וואס וועט זיין משפעת הרבה וועט זיין אין א וועג אז דער מענטש וועט פילען אז ס'איז געשמאק. ער וועט זען די געשמאק פון די ענינים. מעדנים איז נישט אנדערע זאכן. ס'קען זיין אז צריך להיות שאדם המקבל השפעה זו יכיר וירגיש שיש לו רב טוב. ואם האדם אינו מכיר בזה, הרי גם כשנשפע לו רב טוב, איז הגם ער האט טאקע אלע גוטע זאכן, אבער אף על פי כן עלול הוא לבוא לקנאה ותחרות, ווייל ער ווייסט נישט אז ער האט אלע גוטע זאכן, זעט ער אז ביי יענעם איז פאראן. עס קען זיין אמאל א מענטש האט די זעלבע זאך וואס יענער האט, אבער לפועל אויף זיך פילט ער נישט אז ער האט עס, ער ווייסט נישט אז ער האט עס, ביי יענער קוקט עס אויס עפעס בעסער, יעמאלט זעט ער אז ער גייט ארום במנוחה און דאס, ביי אים זעט ער אז ס'איז גוט, און ממילא גייט ער אריין אין קנאה ותחרות. זאגט ער, זאגט ער, בכדי אז דער מענטש זאל נישט צוקומען צו קנאה ותחרות, דארף ער פילן אז ער האט ריבוי טוב, ער דארף מרגיש זיין אז ער האט אלץ וואס ער דארף האט ער, אלע גוטע זאכן וואס איז שייכות האב איך, מיר פעלט גארנישט. איז גם כשנשפע לו, אויב ער איז נישט מכיר, גם כשנשפע לו רב טוב, עלול הוא לבוא לקנאה ותחרות. ומזה גם לרעב ומלחמה, דאס טייטשט דער רבי רעב, נישט כפשוטו, רעב פשט מיינט דער רבי טייטשט אויב א מענטש האט קנאה ותחרות, איז ווערט ער הונגעריג, ס'איז פאר, זאגט היינו שעל ידי קנאתו יהיה לו רצון ורעבון להשיג עוד. שטייט אז א מענטש קען קען האבן מצד עצמו, אויב יענער וואלט נישט געהאט די זאך וואלט א מענטש געווען צופרידן מיט וואס ער האט, ער האט די זאך, ער זעט אז יענער האט עס, איז דאס שאפט דעם חשק אז ער וויל דאס אויכעט. קנאה מאכט מאכט רעב, מאכט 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 חיסרון. זאגט צוויי זאכן, קנאה שטאמט פון דעם, אויב א מענטש פילט אז ער האט אלץ, קען ער אויך נישט האבן קנאה. אויב א מענטש פילט אז ער איז זיין מציאות איז אלץ גוט, ער ער איז ער פילט אז ער איז בשלימות, יעמאלט איז אים אים נישט נוגע אז א צווייטער האט עפעס. עס איז אויב א מענטש פילט בעצם אז אים פעלט, יעמאלט ער איז נישט אזוי צופרידן מיט זיין מעמד ומצב, יעמאלט. ווערט ער נולד דער מצב הקנאה אז ער קען נישט ליידן אז יענער האט עס. דאס איז איין זאך. איז בשעת ער האט רב טוב, יעמאלט פילט ער נישט, ער האט ריבוי טוב, וואס איז אים נוגע אז יענער האט אויך ריבוי טוב, דאס שאפט זיך נישט קיין קנאה, אבער אז דו ביסט צופרידן מיט וואס דו האסט, דו ביסט שבע, אויב דו ביסט זאט, איז יעמאלט קיין קנאה איז נישט שייכות. אבער ער זאגט אז אויב עימיצער פילט נישט אז ער האט רב טוב, און במילא און יענער האט, יענער האט, האט יא גוט, איז בשעת א מענטש פילט זיך נישט בשלימות, ער פילט אז ער איז א חסר, ווערט נולד מידת הקנאה. אז ס'איז דא מידת הקנאה ווערט רעב. אז ער איז מקנא אין יענעם, און יעמאלט אפילו זאכן וואס ער האט נישט געטראכט אז ער וויל, די עצם זאך, א מענטש האט א הרגש אז אים פעלט, סתם, נישט דער זאך וואס יענער האט, ער ער נישט ער איז נישט שלם עם עצמו, דאס איז די מהר"ל, אז אז קנאה שטאמט פון דעם וואס ער איז נישט ער איז נישט צופרידן אינגאנצן מיט זיין מעמד ומצב, און מצד דעם, בשעת ער זעט אז יענער האט א זאך, אפילו א זאך וואס ער האט נישט געטראכט פריער. אז ער זעט אז יענער האט א זאך איז ער מקנא, און ווערט ער ביי אים א רעבון קריגן יענעמס זאך. ס'איז פארהאן אמאל קנאה וואס דער זאך וואס יענער האט האט ער אלעמאל געוואלט. מען זאגט קנאה דאס איז א צווייטע זאך. קנאה שאפט רעב. ער האט נישט ער האט נישט געוואלט האבן יענעמס זאך, בכלל ער איז בכלל נישט צופרידן מיט זיך, במילא אז ער זעט א זאך ביי יענעם פאלט ער איין אין א קנאה, און במילא ווערט ער א רעב, ווערט ער הונגעריג אז ער האט נישט יענע זאך, קען ער זיך נישט איינשטעלן אז ער האט נישט יענעמס זאך. איז דארף ער בכדי אז מ'זאל שולל זיין מזה גם לרעב ומלחמה, היינו שעל ידי קנאתו יהיה לו רצון ורעבון להשיג עוד, וגם את הדברים אשר לרעך, ער וויל האבן אויכעט די זאכן וואס יענער האט, ס'איז נישט גענוג אז ער האט די זעלבע זאך, ער וויל האבן דער זאך וואס געפינט זיך ביי יענעם וויל ער האבן ביי זיך, וכתוצאה מזה יבוא למלחמה, ס'זאל זיין מלחמה, קנאה, בשעת ס'איז דא קנאה ותחרות, בשעת ס'איז דא קנאה יעמאלט ווערט ער, וויל ער האבן יענעמ'ס זאכן, ער וויל האבן יענעמ'ס זאכן יעמאלט גייט ער אין א מלחמה. יא, ער זאגט, דאס איז אויך מיוסד אויף דעם טייטש, ער זאגט הקנאה והתאווה והכבוד מוציאין את האדם מן העולם, דאס שטייט טאקע אין מדרש אז פון קנאה ווערט ער, וויל ער גנב'נען, אז גנב'נען הייסט, העלפט נישט, וויל ער לוחם זיין מיט יענעם ביז ער קומט צו לא תרצח, ער זאגט אז ס'מוציא אימיצער פון דער וועלט, קנאה. זאגט ולכן, זאגט ער, לאחר שכתב הרמב"ם בהלכות מלכים, שהטובה תהיה מושפעת הרבה. אשר טובה שייך לומר, דער ווארט טובה איז שייך צו זאגן גם על דבר שאדם אינו רואה את הטוב שבו. פריער זאגט ער די מציאות העולם וועט זיין אזא, ס'וועט זיין א ריבוי טוב, דאס איז די ערשטע שלב, ס'וועט זיין א ריבוי טוב בעולם, וואס דערפאר וויבאלד ס'איז דא א ריבוי טוב, און יעדער איינער וועט האבן כל טוב, אלץ וואס ער וויל וועט ער האבן, וועט זיין א ריבוי טוב, אן א שיעור גוט וועט זיין אין וועלט. אבער טוב מיינט דאך נישט אז דער וועלט, אז דער מענטש וועט וויסן אז ער האט טוב. טוב איז שייך צו זאגן אפילו יענער ווייסט נישט דערפון. איז איז ער מוסיף וכל המעדנים מצויים כו'. ס'איז מעדנים, וואס איז מעדנים איז נישט גוטע זאכן, מעדנים איז דברים המעדנים. דער תואר מעדנים איז אז די זאכן וואס מאכן א מענטשן פילן גוט, דאס איז די הגדרה פון מעדנים. טוב, טוב איז אז דער זאך אליין איז גוט, נישט אז ס'מאכט דער מקבל פילן געשמאק. מעדנים איז אז ס'איז א זאך וואס איז מעדן, ס'גיט א מענטשן א געשמאק, שהאדם מרגיש בהם הנאה ותענוג. כמו שמצינו בתענוג, מען זאגט דער ווארט מעדן הייסט אז ס'איז א געשמאקע זאך. דער עצם זאך פון געשמאק איז דאך אלץ תלוי אז דער מענטש פילט אין דעם א געשמאק. דער ווארט גוט קען זיין א אבדזשעקטיוו ווארט אז דער זאך אליין איז גוט. אבער דער ווארט געשמאק איז נישטא א זאך וואס איז דער זאך אליין איז געשמאק. געשמאק איז לכתחילה תלוי בדעת בני אדם. איז אויב מען נוצט דער ווארט מעדנים, מעדנים הייסט געשמאקייט, מוז עס שוין זיין תלוי אז דער מענטש פילט א געשמאק אין דעם. כמו שמצינו בתענוג שאין שייך לקבוע שדבר זה יש בו עונג לכל. דער גאנצער מושג פון א געשמאקע זאכן איז אלץ תלוי בהרגשתו של האדם. און דערפאר איז לכן יתכן שיהיה תענוג לאדם מסוים מתענית. הרי מובן שבכל המעדנים מצויים כו' הוא ריבוי של כל סוגי טובה ועונג שאדם מכיר ומרגיש. אלע סארטן געשמאקן וואס א מענטש קען זיך קען זיך איינדוכטן וועט זיין דארטן. ס'הייסט ס'וועט זיין טובה הרבה. און דער טובה וועט זיין אין א וועג אז ס'וועט זיין אז דער טוב וועט זיין געשמאק און אלע סארטן געשמאקן וואס א מענטש קען זיך קען זיין וועט דארטן זיין, כל המעדנים מצויים כו', נישט נאך דער, ס'וועט זיין א ריבוי טוב בעולם, און דער ריבוי טוב וועט האבן אין זיך אויכעט די מעלה פון אלע סארטן געשמאקייטן, במילא וועט שוין נישט זיין קיין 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 רעב ומלחמה, יעדער איינער האט אלץ וואס ער דארף און ער פילט זיך אזוי גוט, ער איז זאט מיט אלע זיינע צרכים, וועט אים נישט פעלן אז יענער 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 האט אויכעט, אז א מענטש האט געגעסן א גוטן סעודה, איז אים נישט נוגע יענער יענער עסט אויכעט, ער איז שבע. על פי זה מובן מה שאינו מזכיר לשון השפעה גם, אקעי דאס איז שוין דיוקים. יא. ער זאגט כי הטעם לזה שמוסיף וכל המעדנים הוא להדגיש הטובה המושפעת מהקדוש ברוך הוא תהיה באופן של מעדנים אצל האדם שהאדם יכיר וירגיש עס. אקעי דא לייגט ער צו. דא לייגט ער צו נאך א, ער זאגט אמנם התואר מעדנים שייך לתענוגים גשמיים. די אמת איז דער חלק איז נישט אזוי נוגע צו דעם נקודה וואס מ'האט גערעדט פריער, אפשר איז דעם דעם סעיף כ"ז, דערנאך אז מ'זאל צוריק סעיף כ"ו נאכאמאל, אבער סעיף כ"ז דאס גייט ער צו צו הלכות תשובה. זאגט אזוי. זאגט אמרו במה דברים אמורים, דער גאנצער ענין אז ס'וועט זיין אז דער מצב העולם וועט זיין אין א וועג אז ס'וועט זיין מתאים בתכלית צו רצ תורה ומצוות, וואס דערפאר וועט דער וועלט נישט האבן אין וועט דער וועלט שטיין אין אזא מין סארט צורה, צורה חיובית, וועט נישט דערלאזן, וועט שולל זיין אלע אנדערע זאכן. עס וועט זיין ריבוי טוב וואס מצד די ריבוי טוב איז שוין נישטא קיין נתינת מקום פאר קנאה ותחרות. און דאס וועט אלץ זיין בימות המשיח, יעמאלט וועט דער וועלט צוקומען בזמן שפעולתן של המצוות במציאות העולם, דאס וואס מצוות בייטן איבער די מציאות, דער עצם דער וועזן פון וועלט, מגיע לתכלית שלמותה. וב' הקווין שבה כנ"ל באריכות. זאגט אין הלכות תשובה טוט זיך אויף א אינטערעסאנטער אויפטו. ימות המשיח וועט דער אייבערשטער נישט מבטל זיין גארנישט. דער וועלט וועט צוקומען צו א שלב, נישט זיין קיין שום התערבות מלמעלה הייסט עס, דער וועלט וועט צוקומען צו א מעמד ומצב אז זיין מציאות שפיגלט אפ און איז אזוי ווי דער אייבערשטער וויל, וועט אים אזוי גוט מחנך זיין ער וועט זיין פונקט ווי דער אייבערשטער וויל די מציאות זאל זיין, וועט שוין ממילא נישט זיין אלע זאכן וואס זענען מונע צו רצון העליון. הלכות תשובה רעדט מען אז דער אייבערשטער וועט מסיר זיין זאכן, בדרך זמני, איז דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען זאכן. עס איז דא אמאל וואס ס'טוט שלילה, דאס איז נישט די שלימות אבער, דאס איז נישט די שלימות, און דער אייבערשטער טוט עס אמאל, ער זאגט אזוי, אבל בהלכות תשובה, שהמדובר שם הוא, אז ענין השפעת הטובה והסרת הדברים המונעים הוא, רק למען נשב פנויים ללמוד חכמה, רעדט מען בזמן הגלות נאך, דער וועלט איז נאך נישט נתתקן געווארן, און פארוואס גיט דער אייבערשטער טוב, און ער נעמט אוועק דברים המונעים, ווייל בכדי אז ער זאל קענען זיצן און לערנען, נשב פנויים ללמוד בחכמה. מען זאל קענען לערנען תורה בשלימות, ולא מפני שמצב העולם הוא בשלימות. איז דער טעם פארוואס ס'איז דא ריבוי טוב נישט ווייל דער וועלט איז געווארן אזוי, נאר ווייל דער אייבערשטער וויל אז א איד זאל זיצן און לערנען, אפילו בזמן הגלות, בחוקותי תלכו, בשעת א איד איז, ווי דער רמב"ם זאגט דארטן, א איד איז שמח בלימודו און ער איז נהנה, ער קאכט זיך אין חכמת התורה, איז דער אייבערשטער נעמט אוועק פון אים אלע טרדות גשמיות, ער זאל קענען זיצן און לערנען ווי כרצון נפשו. סאו יעמאלט איז ער זאגט ער אן אינטערעסאנטע זאך, איז יעמאלט זאגט דער רמב"ם יסיר ממנו כל הדברים המונעים, און ער זאגט וישפיע לנו כל הטובות. אלע, פארוואס זאגט נישט דער רמב"ם גייט אונז געבן מעדנים, הלכות תשובה. סאו דער רבי זאגט אז יעמאלט אויב די גאנצע מטרה פארוואס מען נעמט אוועק גיט גוטס און מען נעמט אוועק שלעכטס נישט ווייל מצד דער מצב העולם איז נאר למען נשב פנויים ללמוד בחכמה, הרי אין הכרח אין הכרח במעדנים שאינם דברים שהגוף צריך להם אלא מעדני תענוגי הגוף. ס'איז דאס וואס דער רמב"ם רעדט אין הלכות מלכים אז ס'וועט זיין מעדנים, איז נישט ווייל מ'דארף האבן מעדנים, ווייל דער רמב"ם וויל ארויסברענגען ווי דער וועלט וועט נשתנה ווערן, ווי דער וועלט וועט נישט דערלאזן היפך רצון העליון, אז דערפאר דארף ער זאגן אז ס'וועט זיין מעדנים. אבער נישט אז א מענטש דארף האבן מעדנים כדי צו זיין לערנען תורה ווי עס דארף צו זיין, נאר צו ארויסברענגען ווי דער וועלט וועט נשתנה ווערן. משא"כ אין הלכות תשובה אז ער רעדט נישט וואס אז דער איינציגער טעם פארוואס ער נעמט אוועק און גיט צו די גוטע זאכן איז נאר בכדי מען זאל קענען זיצן און לערנען ווי עס דארף צו זיין, איז דארף צו לערנען תורה ווי עס דארף צו זיין דארף נישט האבן קיין קיין לאקזשעריס, דארף נישט האבן מעדנים, מען דארף האבן זאכן וואס א מענטש דארף, אין הכרח במעדנים, שאינם דברים שהגוף צריך להם, אלא מעדני תענוגי הגוף, ס'איז ואדרבה, כל זמן שמצב העולם אינו בשלימותו, ואינו ניכר ונראה שחשיבות המעדנים הוא כעפר כנ"ל. הרי תענוגי הגוף הם דבר המבלבל לתורה ומצוות, וכך היא דרכה של תורה פת במלח. זאגט לעתיד לבוא אז דער גוף וועט זיין מתאים מיט רצון העליון איז אז דער גוף איז אז ס'איז ביי אים מער געשמאק, אז דער גוף איז געפינט זיך אין א תנועה פון געשמאקייט, ער האט תענוגים, איז אויב דער גאנצער מציאות הגוף איז מכוון צו רצון העליון, איז דער תענוג הגוף וועט נישט זיין קיין סתירה צו רצון העליון, לעתיד לבוא. מה שאין כן היינט אז דער גוף איז נאך נישט מתאים מיט רצון העליון, איז אויב דער גוף שטייט מיטן גאנצן געשמאק זיינער איז דאס א סתירה צו רצון, א סתירה צו תורה ומצוות. אויב דער גוף ליגט אין געשמאק, דארף מען, טאר מען אים נישט געבן מעדנים. די דרכה של תורה איז דארפסט האבן נאר דבר הנצרך. פת במלח תאכל הייסט נישט אז דו זאלסט פשוט זיך פייניגן, נאר כפי הנצרך. לאקזשעריס מיט תענוג, געשמאק, דארף מען נישט, וואס דארף מען דאס האבן? די הגדרה פון געשמאק איז אז מען דארף עס נישט, נאר עס איז א געשמאקע זאך. איז בזמן הגלות אז דער גוף איז נאכנישט נתתקן געווארן, איז אויב דער גוף איז מער וויפיל עס פאדערט זיך, איז עס שוין א סתירה צו צו זיין צו לישב פנויים ללמוד בתורה. לעתיד לבוא דער גוף וועט זיין מתאים מיט די כוונה עליונה, דער גוף וועט זיין ווי א גוף וואס איז מתאים מיט הלכה, אזא מין סארט גוף קען שטיין בהרחבה אויכעט, קען שטיין מיט תענוג. סאו פת במלח איז דער מינימום נידס וואס דער גוף דארף, יעדער איינער לפי ערכו האט זיין פת במלח. תענוגים וועלן נישט שטערן. יא. אבער אויב תענוג איז די פשט איז עס זאל זיין ס'זאל אים זיין גוט, אז ס'וועט אים נישט זיין גוט. יא, בטבע הגוף, דער גוף גשמי, מוז זיין א גוף גשמי לעשות, דער גוף גשמי פילט געשמאק פון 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 עניני עולם הזה. איז אויב ס'ביי יו ט הייסט עס נישט מעדנים, הייסט עס נישט תענוג. תענוג, די הגדרה פון תענוג איז אז דו האסט וואס דו דארפסט, נאר דו זוכסט אביסל לאקזשערי. דאס איז א מין וואס הייסט מעדנים, דאס הייסט דברים המענגים, נישט דברים הנצרכים. אויב א מענטש דארף האבן תענוג אז נישט גייט עס נישט, איז דאס ווערט נכלל אין צרכים. דאס ווערט נכלל אין פת במלח. פת במלח מיינט נישט, פת במלח מיינט דער מינימאל צורך. דער מינימאל צורך איז געוואקסן, איז א צווייטער זאך, אבער דער מינימאל צורך. יא. וואס דארף מען? אבער לפועל דער גוף פילט זיך מער ברייטער מיט דעם. ס'דא א מושג פון פון דברים המענגים. ס'דא א זאך וואס הייסט לאקזשערי, ס'איז נישט די זאך וואס איז נישט קיין צורך, נאר עס איז א תוספת תענוג, תוספת הרחבה. ווי זאגט בימות המשיח? דער גוף וועט נישט זיין קיין סתירה צו אלוקות, קען דער גוף שטיין מיט די גאנצע התפשטות זיין. קנאה נישט קיין שטער צו לערנען תורה? הא? קנאה נישט קיין שטער צו לערנען תורה? קנאה. קנאה איז יא שטער. פארוואס דערמאנט ער עס נישט? אויב ס'איז דא קנאה נישט מעדן, אויב ס'איז נישט דא מעדן איז דא קנאה, ניין? אקעי, ער וועט זאגן וועגן דעם, ער וועט רעדן וועגן דעם דעם נקודה. יא. אלטער רבי זאגט אין תניא אז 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 בשר מבושם איז האוכל בשר שמן און יין מבושם, דאס איז זאכן וואס א מענטש קען זיין געזונט אן בשר שמן, אבער עס איז נישט קיין איסור בשר שמן. אויב א מענטש איז נוצט עס נאר אויף להרחיב ליבו, דאן מוז ער זאל האבן הרחבת הדעת, יעמאלט איז ס'איז דא איז א רעגולער אסאך כ'מיין ס'קען זיין אזוי אבער זאג א מענטש באופן הרגיל אז ס'ווערט הרחבת הדעת איז איז הרחבת הדעת ווערט ווערט מגושם ער עסט א גוטן שטיקל פלייש דאס מאכט אים נישט א בעסערע יגיעה אין לערנען דאס מאכט אים פארוואס שטייט נישט אין שולחן ערוך כך היא דרכה של תורה מ'זאל עסן בשר מבושם מ'זאל האבן הרחבת הדעת מ'דארף עפעס האלטן ביי עפעס א ביי עפעס א געוויסער מצב אדער אדער אז בשעת דער גוף איז ווי עס דארף צו זיין. דער אלטער רבי וויל ארויסברענגען דעם עצם ענין אז בשר בשר שמן איז נישט קיין סתירה צו אלוקות. אויב מ'עסט לשם שמים איז נישט קיין סתירה, אבער אויף עסן לשם שמים דארף מען טאקע דארף מען קענען אזא זאך. איז אזוי א מענטש איז דער גוף פילט זיך אזוי געשמאק איז וישמן וישורון ויבעט אזוי אז דער גוף ווערט אזוי בהדגשה יעמאלט אבער לעתיד לבוא אז דער גוף איז ווי עס דארף צו זיין אז ער עסט פלייש טבע פון פון א פון א בשר שמן איז אז ס'מרחיב את המח. וועט דאס זיין וועט הרחבת המח נאר פועל זיין א בעסערע לדעת השם בלבד, דאס איז אלץ יעמאלט, מה שאין כן בזמן בזמן הלכות תשובה. ולכן כותב רק שנזר להסרת המודים ישפיע לנו כל הטובות המחזיקות את ידינו לעשות התורה, זאכן וואס וואס מען דארף האבן אויף צו מאכן שטארקער מען זאל קענען לערנען תורה ווי עס דארף צו זיין, אבער לא מעדנים, נישט נישט קיין געשמאקע זאכן דאס נישט. איצטער דערפאר דערמאנט נישט דער רמב"ם קנאה ותחרות אין הלכות תשובה. ווייל יעמאלט וועט טאקע זיין קנאה ותחרות. ער זאגט, מכיוון שחסר אצלו מעדנים, וכיוצא בזה, זאגט ער, זאגט אין די הערה וואן או פייוו, זאגט ס'איז נישטא אזא מין סארט מציאות אז א מענטש זאל האבן אלע מעדנים, זאגט להעיר מאמר חז"ל מי שיש לו מנה רוצה מאתיים, מאתיים רוצה ח', עס קען נישט זיין, בימות המשיח וועט זיין ריבוי טובה, ס'זאל זיין ריבוי טובה און ריבוי מעדנים, וועט נישט זיין דער פראבלעם פון מי שיש לו מנה רוצה מאתיים. ווייל ס'וועט זיין ריבוי, וואס ס'וועט נאר זיין וועט זיין מער, ס'וועט זיין א ריבוי הטובה תהיה מושפעת הרבה, ס'וועט נישט זיין קיין גבול צו ריבוי טובה וואס וועט זיין, מה שאין כן בזמן אז דער וועלט איז נישט אזוי אין אופן פון טובה תהיה מושפעת הרבה, און ס'איז א מענטש האט וואס ער דארף, וואס ער דארף, נישטא קיין, א מענטש איז אלעמאל נישט צופרידען מיט, מיט ער האט, האסט גענוג, אבער א מענטש וויל אלעמאל האבן מער, א מענטש פילט, פילט ווי א חסר, ער וויל אלעמאל האבן מער. איז חסר אצלו מעדנים, און אפילו אז ער האט כל טוב שבעולם, לאמיר זאגן א מענטשן געפינט זיך בזמן הגלות, און דער אייבערשטער גיט אים עשירות מיט הרחבה, נו, איז איז אים אלץ גוט, וואס יעמאלט איז שוין פטור געווארן פון קנאה. בעצם א מענטש פילט חסר, טבע האדם איז אז מי שיש לו מנה רוצה מאתיים, אז ס'דא מער וויל ער האבן מער, ממילא איז איז כיוצא בזה, ממילא ורואה אותם אצל חברו, און ער זעט מעדנים ביי יענעם, ווי קומט צו יענעם מעדנים? אויב חברו, אויב אויב אין בזמן בזמן פון הלכות תשובה איז דאך נישטא מעדנים נאר טובה, מ'רעדט דאך דער רבי רעדט עפעס צווישן אידן גערעדט, צווישן תלמידי חכמים דער אייבערשטער גיט זיי יסיר ממנו דברים המונעים און מ'גיט זיי טוב, גיט מען קיינעם נישט קיין תענוג, דברים המעדנים, ווייל די גאנצע זאך וואס איז דא השפעת הטובה איז נאר צוליב דאס דער אייבערשטער גיט א איד גוט איז נאר בשביל שנשב פנויים, נישט מ'זאל האבן א געשמאקן לעבן, מ'זאל נשב פנויים ללמוד תורה, גיט מען נאר טובה, נישט מעדנים. און ווי וועט זיין קנאה, אזוי ווי ער האט נאר וואס ער דארף, דער חבר האט אויכעט וואס ער דארף. ווי קען זיין אז א חבר זאל האבן מעדנים און ער נישט, אדער ורואה אותם אצל חברו וואס הורגל בהם, בעד לאבד לרוץ לפניו, ונעשה אצלו דברים שהם די מחסורו. תענוג איז עס א רעלאטיוו זאך, און ביי יענעם וויבאלד איז הורגל בהם, אז יענער דער ארימאן טענה'ט וואס וואס איז מיין גורל זיין דער ארימאן, אבער אזוי איז די מציאות, וויבאלד יענער הורגל בהם, במילא איז נעשה אצלו דברים שהם די מחסורו וועט ער יענער האבן. אבער ולכן ניתנו לו, אבל לא לו, איז צו חבר זיינער האט מען אים געגעבן די מעדנים, אבער צו אים נישט, ווייל כיוון שאצלו בגדר עשירות ומעדנים. יא. עס רעדט זיך אלץ, מען רעדט השפעת הטובה על פי על פי תורה, ס'איז פאראן וואס שטייט טאקע אין אלטער רבי ברענגט אין תורה אור, פאראן וואס דער אייבערשטער איז משפיע נישט על פי תורה, דער אייבערשטער איז משפיע בדרך בקליפות, מען זאגט ס'איז א שפע רב, חינם, דער אייבערשטער גיט אן אן חשבונות, אבער אויב מען רעדט השפעה על פי קדושה מיט א חשבון, איז דער השפעה נאר טוב. נישטא קיין השפעה, נישט וואס, פארוואס דארף מען געבן טוב, בכדי מ'זאל לערנען תורה, איז דאס נאר טוב, נישט קיין מעדנים. אבער צו א צווייטער, א צווייטער חבר זיינער, וואס אין זיין סביבה אויכעט לערנט תורה ווי עס דארף צו זיין אויכעט קריגט השפעה פון קדושה, וועט יענער האבן אויך מעדנים, פארוואס? ווייל הורגל בהם, וועט זיין קנאה. איז כיוון שאצלם בגדר, הרי יש מקום לקנאה ותחרות. במילא לרעב ומלחמה, וועט טאקע זיין קנאה ותחרות. נאר וואדען לפועל ממש וועט נישט זיין קיין רעב ומלחמה. עס הייסט, ס'וועט זיין קנאה ותחרות, אבער דער קנאה ותחרות וועט נישט אראפטראגען צו א רעב. אזוי א מענטש איז מקנא א צווייטן, דערנאך ער קען זיך נישט, עס עס ווערט אים א רעב, ער קען נישט איינשטילן אז יענער האט די זאך און ער האט די זאך. דעריבער די תכונה פון קנאה וועט זיין, אבער דאס וועט נישט האבן דער ריזאלט פון קנאה, וועט אוועקנעמען דער רעב ומלחמה. דער רמב"ם ברענגט נישט דער קנאה לא יהיה קנאה ותחרות אין הלכות תשובה, ווייל דער רגש פון קנאה וועט זיין, יענער האט און איך האב נישט, וועט זיין א רגש פון קנאה. אבער אז דער רגש פון קנאה וועט מיר נישט לאזן לעבן צוליב דעם, איך וועל זיין אזוי הונגעריג און נישט קענען ליידן אז יענער האט עס, אז דער מענטש איז מקנא, ערשטנס, עס באדערט אים א גאנצער טאג אז ער האט עס נישט, ער איז ברעב, ער איז הונגעריג פאר דעם, און אויך ער איז לוחם קעגן יענעם אז לכל הפחות זאל יענער נישט האבן די זאך, קען ער נישט ליידן אז יענער האט די הצלחה, יעמאל וויל ער וויל אים אראפשלאגן א גאנצע צייט, איז די תוצאות פון קנאה וועט נישט זיין, לא רעב ומלחמה, אבער דער עצם רגש פון קנאה ותחרות דאס וועט יא זיין. זאג, הרי יש מקום לקנאה ותחרות, ובמילא לרעב ומלחמה, ולכן ממשיך ברמב"ם, אז יסיר ממנו, ער וועט אוועקנעמען רעב. ער זאגט היינו, אף כן, הגם אז מצד טבע האדם, מצד זיינע מידות, יסיר איז בדרך, בדרך דער אייבערשטער וועט דארף טון עפעס א פעולה, מצד דער מצב האדם שטייט ער אין א מצב פון קנאה, און דער אייבערשטער וועט אוועקנעמען די דברים המונעים ממנו, על דרך ונתתי לכם לב בשר. ווי דער פסוק זאגט, דער אייבערשטער גיט, הגם מצד טבע הלב איז ער, איז ער, דער לב האבן, השמן לב העם הזה, ס'איז א לב האבן, ער איז נישט מרגיש, איז דער אייבערשטער קען אריינגעבן א ווייכקייט אין הארצן, א לב הבשר, קען דער אייבערשטער אריינגעבן א ווייכקייט ביי א מענטשן, הגם אז ער זעט אז יענער האט און ער האט נישט, זאל עס אים נישט איינגיין עד כדי אזויפיל, א ספעציעלע ברכה וואס דער אייבערשטער גיט, אז אז ער זאל נישט איינגיין יענעמ'ס יענעמ'ס יענעמ'ס. איז איין זאך איז וועט אוועקנעמען דברים וישפיע לנו כל הטובות, היינו שזה לא בשביל הסרת הדברים המונעים, ס'איז א צווייטע זאך, דער אייבערשטער וועט אונז געבן טוב, נישט בכדי צו אראפ, נישט ווי בימות המשיח וואס דער טוב איז אלס צו אויף ס'זאל זיין חיוב בכדי עס זאל נישט זיין אפגעפרעגט ושלילה, אלא ענין נשגב בפני עצמו, המחזיק את ידינו לעשות לעשות התורה. דאס איז דער שיעור נאכאמאל וואס ער ברענגט פריער, אז מען זעט ווי דער רבי איז דער שולל אין הלכות תשובה קען מען אביסל בעסער פארשטיין וואס ער ברענגט פריער. לגבי לגבי הלכות מלכים זאגט התואר אמנם התואר מעדנים וואס זאגט דער רמב"ם מעדנים מצויים כעפר זאגט התואר מעדנים שייך לתענוגים גשמיים זאגט געשמאקע זאכן מעדנים הייסט פשוט בגשמיות געשמאקע זאכן מלא כרסו מעדני דאס הייסט פשוט געשמאקע געשמאקע עסן וואס איז גוט פארן פארן פאר געשמאק בגשמיות וכיוצא בזה וקשה איך שייך שבימות המשיח יתענגו בתענוגים גשמיים שדברי הבאי והבל הם, ווי זאגט דער רמב"ם אז א מענטש וואס וועט זיין זיינער א געשמאק, מען רופט עס אן על פי תורה מעדנים, מיינט דאס אז עניינים גשמיים וועלן גורם זיין געשמאק, ווי קען דאס זיין? כדי להסיר תמיהה זו דייק הרמב"ם כל המעדנים מצויים כעפר. ס'איז ס'וועט זיין א גוף, און מצד גוף איז א גשמיות'דיגע זאך, איז דער גוף נהנה פון גשמיות'דיגע זאכן, אבער דער גאנצער מציאות הגוף וועט זיין היינו שחשיבותם של מעדנים תהיה כעפר, שהוא מדברים שאינם ראויים לאכילה. ס'איז אז דער מציאות פון גוף מצד עצמו וועט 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 נישט זיין קיין חשיבות, וועט נישט זיין קיין גדר, קיין קיין מציאות נישט, פונקט אזוי ווי עפר איז כדבר שאין בו שום שום תוכן כלל, וועט דער גאנצער מציאות פון גוף וגשמיות מצד עצמו זיין כעפר. סגנון אחר הצ... דאס הייסט, הצורך במעדנים באותו הזמן הוא רק מפני שבלעדם לא יהיה הגוף בריא ושלם בתכלית, שזו מדרכי השם, אבל החשיבות שלהם בפני עצמו הוא כעפר. הייסט מעדנים איז כעפר. און דער גוף אליין איז אויכעט כעפר. דער גאנצער זאך פון דער גוף וועט זיין נאר מען זאל לערנען תורה. דארף מען האבן די מעדנים נאר אז דער גוף זאל פילן בהרחבה. אבער דער, פארוואס דארף מען האבן הרחבה? ווייל דער גוף כל עניינו איז זאל זיין מתאים מיטן אייבערשטן. אבער נישט אז דער חשיבות פון גשמיות מצד עצמו האט א חשיבות. מה שאין כן הלכות תשובה איז נישט אזוי, ממילא מעדנים איז א סתירה צו צו. ברענגט אז אז אסאך מאל גע'חזר'ט די מעשה איז דא אין עטליכע אופנים, עטליכע מאל גע'חזר'ט די מעשה אז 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 דער רבי מהר"ש פלעגט גיין מיט מיט זיך פירן בהרחבה, אויכעט אין פארשידענע חצרות איז געווען א הרחבה בגשמיות אויכעט, איז איינער פון די חסידים האט איינער האט אמאל גע'טענה'ט אז עפעס א ער איז געווען דער זון פון אפשר געווען בזמן נשיאות פון פון רבי מהר"ש אז עפעס אז דער רבי גייט ארום מיט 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 גאלד מיט איך ווייס מיט אזוי מיט אזא הרחבה בגשמיות, גשמיות איז א איז א דער רבי זאגט זיין זיידע האט אים האט געזאגט צו יענעם אז ער זאגט א שוטה וואס דו ביסט, אויף וואס איז באשאפן געווארן דער זהב? ס'איז תענוגים איז נישט קיין דבר שלילי בעצם, אויב גשמיות איז א מציאות וואס איז נפרד פון אלוקות, איז הרחבה אין גשמיות איז א סתירה צו אלוקות, אבער אויב די גאנצע מציאות דיינע איז פארן אייבערשטן, איז איז הרחבה בגשמיות נישט קיין סתירה צו אלוקות, ס'איז הרחבה פארן אייבערשטן, ער עסט בשר שמן, צוליב וואס איז פאראן בשר שמן בעולם? מ'זאל עס נישט עסן? ס'איז א גראבע זאך, ס'איז נישט קיין גראבע זאך, אויב מיר זענען גראב איז פאר אונז בשר שמן איז נישט גוט, אבער אויב אימיצער וואס זיין גאנצע זיין גאנצע זיין גאנצע גוף איז בשביל איז זיין הרחבה אין דעת איז עס נישט, ס'איז אן אנדערע אן אנדערע ענין. יא, דאס איז דעם דעם וואס שוין דער ווארט איז שוין אביסל אנדערש פון דאס, אין דער שיחה רעדט דער רבי וועגן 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 מחדש זיין זאגט ער אז מען גייט שולל זיין פשוט, דא רעדט דער רבי נישט מען איז נישט שולל, דער ארבעט איז נאר חיוב, דאס איז א חידוש טאקע, מען זאל נעמען א זאך אין וועלט און אים אינגאנצן מחנך זיין אז ער זאל, איז דער נקודה, דאס איז איינע פון די שוועריקייטן וואס דער רבי רעדט אין די פריערדיגע קטע, איז ער זאגט אויב דער שלילה איז מ'איז מבטל, מה זענען אז מ'איז מבטל? קען מען זאגן, ווי האבן תורה ומצוות דער כח צו מבטל זיין? דאס איז א שאלה. אבער דאס קען מען געפינען א הסבר. ווייל ס'איז דא א דרגה אין אלוקות, אזוי ווי זאגט דער אייבערשטער קען מאכן ניסים. מ'קען מבטל זיין וועלט. אזוי ווי מ'קען מאכן, דער אייבערשטער קען מאכן א נס. מצד מים איז, מצד די טבע המים איז המים ניגרים, מים, דער אייבערשטער קען מאכן א נס מבטל זיין דער מים. איז ביטול אבער נישט די כוונה מ'זאל מבטל זיין, די כוונה איז מחנך זיין אז ער זאל זיין מתאים, אבער ווי קען ער מחנך זיין, ער איז דאך אזא מין סארט מציאות מעצם היותו, איז דער האנט קען זיין נישט מתאים, ער איז דאך א האנט. דארף מען געפינען אז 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 דער האנט קען צוקומען צו אזא צושטאנד וואס מצד זיין מציאות קען דארף זיין אפגעפרעגט פארקערט. איז ווי קען דאס זיין? אבער זיין מציאות איז דאך אז ס'קען יא זיין פארקערט. דארף מען געפינען עפעס א תכונה אין וועלט וואס איז עפעס מבטל די מציאות פון וועלט. א תכונה אין דער מציאות וואס דערלאזט נישט עניינים וואס זענען נישט, וואס דאס איז שוין א שווערע זאך צו געפינען אזא מין סארט ענין. דאס איז דער רבי אין דעם הדרן אין דעם גאנצן ביאור ווי וואו איז דא דער כח אין הלכה אויף צו אויפטון אזא זאך. דאס איז דעם נקודה, דאס רעדט ער פריער. אקעי, דאס איז דעם.